I durante e proseso di investigashon di e iregularidatnan a sali na kla ku otronan di afó tin akseso riba e sistema di email di e parlamentarionan. Ora ku e parlamentarionan a kere ku parlamento su sistema ta unu sigur, nan tabata bon ekiboká. A sali na kla ku e IT di parlamento mes a duna akseso pa e tersera por a yega na drenta den e sistema di tal forma ku por a mira tur e emailnan ku tabata drenta òf sali via nan server. E insidente aki tambe tin atenshon di e presidente di parlamento. Asina ku mi no por bai den detayes den momentonan aki dje kontenido di rapòrt, paso esei tin ku keda kla i manera mi a bisa kaba e persona ku ta wòrdu bo por bisa pidí pa responsabilisá riba su funshonamentu den e kaso ki nan ta grifir. Pero naturalmente e onderzoek por trese na kla hopi otro proseduranan i hopi otro echonan ku ta tuma lugá den Parlamento di Aruba, pasobra ta proseduranan konkreto stipulá pa lei ta wòrdu gechèk awor aki kon a kumpli ku nan. I nos komo instansia mas haltu dje pais aki, manera bo sa, nos ta kontrolá e begrotingnan di tur departamento, pero na mes momento nos mesun Parlamento tambe nos asuntunan mester ta na òrdu i esaki ta loke ta sosodiendo. I mi por bisa tambe ku komo voorzitter i tur esnan ku ta akudí na e reunionnan pa supervisá Parlamento, nos meta ta pa hasi Parlamento un instituto mas outónomo posibel pa por hasi su trabou mihó posibel di traha riba leinan i pa kontrolá gobièrnu. I pa por hasi esaki bo mester tin e funshonnan kardinal mester ta okupá pa personanan íntegro, personanan kapasitá ku por ehersé e trabou debidamente tambe. Mirando e responsabilidad di e griffier pa cu e situacion aki tambe ta pendiente di e raport imparcial pa asina mira riba e siguiente pasonan. Un griffier ta esun cu ta responsabel pa bo budget, pa e proceduranan, pa e protocolnan cu meneer Financiën, Minister di Financiën pa cu begroting, e tin cu responsabilisa na nos. Ke men den e onderzoek aki si a bin topa otro casonan ku no ta korekto i ku esakinan wòrdu tresí konkretamente den rapòrt, nos lo aktua kontra esaki. Wel bou di e presidente di parlamento anterior ya kaba señalá iregularidatnan di kual a deseá un investigashon riba nan i awor esaki ta asina leu ku ta pendiente pa e resultado.